Bore da. Sut wyt ti? Iawn? Iawn, diolch. Da iawn. Nawr, Joanna, ble roedd ti'n byw? Dwi'n byw yng Ngwlad Pwyl, ym Mhosnain, sydd yn gorllewin Gwlad Pwyl. A dwi'n byw mewn tŷ, hefo fy nheulu, hefo fy mam, tad a chwaer. Oh, lovely. A lle wyt ti'n gweithio, Joanna? Wel, dwi ddim yn gweithio eto. Dwi'n newydd orffen prifysgol, a dwi'n dal i weithio ar fy mhapur MA. Aha. Nawr, ers faint... Dwi'n chwilio am swydd. Neis. Ers faint oed ti'n dysgu Cymraeg? Rwan ers 5 mlynedd, ac roeddwn i'n dysgu yn y brifysgol. Felly pa gwrs oedd ti'n neud yn y brifysgol? Gradd yn y Gymraeg oedd o? Naddo. Roeddwn i'n gwneud astudiaethau Celtaidd fel rhan o astudiaethau Saesneg. Felly dwi'n wedi gwneud, bron wedi gwneud gradd yn Saesneg, ond dwi'n ysgrifennu yma am pethau Cymraeg. Roeddwn i'n dysgu Cymraeg a Gwyddelig fel rhan o curriculum. A pam ti'n moyn dysgu Cymraeg? Achos iaith ardderchog ydy hi. Da iawn. Ac dwi'n hoff iawn o'r Gymraeg, ond roeddwn i'n, esu i brifysgol hefo pwrpas o ddysgu Gwyddelig, ond dwi wedi methu, oherwydd dwi wedi canolbwyntio ar Gymraeg. Oeddet ti'n deud bod ti'n chwilio am waith rwan, bod ti'n newydd orffen yn y brifysgol. Be fysa ti'n licio wneud? Rhywbeth gyda'r Gymraeg? Wyt ti eisiau dod i Gymru? Wel, fy mreuddwyd mwyaf ydy gweithio yn llyfrgell yn Aberystwyth, felly efallai byddai'n ceisio am swydd yma, ond os byddai'n bosib hoffwn ni gyfieithu. Felly cyfieithu o ieithoedd eraill i Gymraeg a ffordd arall rownd, efallai. I believe that language is all about sharing, so how do I ask teach us some words in Polish, and I can teach her some words in Welsh and Gymraeg? Dysga rhywbeth. Dysga rhywbeth? Mewn pwyleg. Mewn pwyleg? I ni. I ni, ysgwelwch yn dda. Be dach chi eisiau ddysgu? Croeso i'r rhaglen. Witajcie w programie. Witajcie w programie. I thought Welsh was difficult. Okay. A iechyd da yn Poleg? Na zdrowie. Na zdrowie. Na zdrowie. A diolch yn fawr am sgwrs. Diolch yn fawr. Dziękuję. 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 Diolch yn fawr iawn i ti, Joanna. A pob lwc i ti. Wel, diolch yn fawr am sgwrs, diolch yn fawr am galw fi. Dwi'n falch iawn bod fi wedi cael siawns i siarad hefo chi. Mae'n bleser. Wel, dim problems ar ôl. Diolch yn fawr i chi hefyd. A ni hefyd. Diolch i ti, Joanna. Hwyl!